he Bible siar hi angai thatu pian ketan malsom na lo ni ro se Genesis bung som nile pakhat na. Tin lalpa chuan a sei to angin sari chu azuk kana. Lalpa chuan a sei to angin sari chunga ati sakta boka. Ti chuan sari chu raya pathianin a hna sei hun ruat taka chuan Abraham chu atar nu in fapa a rin sakta a. Tin Abrahaman a fapa ni sari na rin saka chu aminga Isaka asa a. Tin pathianin thua pe kang khan Abrahaman afapa Isaka chu niriat atlinin Aser atan saka. Tin Abraham chu afapa Isaka ani lai chuan kumzami ania. Tin sari chuan pathianin mitinuita mitin ria piangin minui puyang atia. Tin ama vekin sarin naute te alapomang ti tuin nge Abrahaman nena soingay na ria a. Atar nu hian fapa kafin sakta ki atia. Tin naute chu lo thang liana anu te nek an ban tir ta a. Tin Isaka chu anu te nek an ban tir ni chuan Abrahaman roi ropui tak a the a. Tin ai guptami Hagari fapa Abrahamatana arhina chuan anui sanlai sarin amua. Chumi awang chuan Abrahaman nena chuan he boy nu le afapa hi not chuak ro. He boy nu fapa hi ka fapa Isaka ro lua pui tu tur ani theilovang atia. Tin chu thu chu fapa wangin Abraham ngai chuan thil thalo tak ani. Nima sela pathianin Abraham hena chuan nau pang chungchang thu le I boy nu chungchang thu le. Boy chungchang thu hi ingayin thil thalo tak ni su se. Sarini hena thu soi zong zong chu zom ro. Isaka a hian ithate anla ti don sia. Tin boy nu fapa a po hian itha ani awangin chiti thamzet kalasiamang atia. Tichuan Abraham chu jing taka athowa changle tui thol tuya khat ala a Hagari apea akokia achuan saka nang pangpo chu akal tirta a. Tichuan akala Beerseba thalera chuan awak ta a. Tin tui thola tui chu alo om talova. Tichuan no pang chu nimbuk pakhat noya ada tamaya. Tin no pang thitur chu ka en ngam love ati awangin akala lafe thalka phak tok anga hian Amazona chuan awathuta chota. Tichuan Amazona chuan a thua ring takin a tapta a. Tin pathianin no pang o chu ria a. Tin pathian vantir kovin vana tangin Hagari chu azuk awa anena. Hagar ing iti nge ni le lausu a na a naupang o kha pathianin a riasin. Thola naupang kha kai thola ikutin jelro ama chu chiro pui taka kasiam dona sin atia. Tin pathianin amit ati var saka tui chun chua amuta a. Tichuan avakala tui thola chuan tui chu atun khata naupang chu a intir ta a. Tin pathian chu naupang nena chuan om thina alo thang lian zela thalera a om thina thalka thiam mi alo ni ta a. Paran thalera chuan a oma tiranu chuan ai gupta ramata nupui anei saka. Tin heti hinia chumilai vel chuan Abimeleka le asipai pol ho tu fikola chuan Abraham hena. Ithil tiapia nga pathian hena a om zel thina. Chuti chuan tuna heta hian pathian ming chalin keile ka fapa le ka fapa a fapa po ti verlovin. Kalo khongai tak che angkhan keile I omna ram hi khongai ve thung zok turin kanena chia chamro khai ti in asoya. Tin Abraham chuan ka chamang chu atia. Tin Abimeleka chia loten tui chun chua an chu sakawang chuan Abrahaman Abimeleka chu zila. Tin Abimeleka chuan chumi thil ti tu chu tungeni ka rehau lo mai nang la in mi hril si lova voina cholo chuan kala reve hau lo mai atia. Ti chuan Abraham chuan beram tele bong pa te froya Abimeleka hena apea. Tinan pani chuan thuan thlungta a. Tin Abrahaman Abiram rol zingami Biram no anu pasari ada ranga. Ti chuan Abimeleka chuan Abraham hena
beram no anu pasari asanga ida hi engti ziange ni atia ten ani chuan he tui chun chua hi keima in kalai ani ti mi hriat puina turin heng beram no anu pasari hi ka kut ata ila turani atia chumi awang chuan chumi mun chu Beerseba avua chuta chuan an pahnia thi an chan dun awangin chuti chuan Beerseba a chuan thu an thlungta a tin Abimelech chu athowa asipai pol ho tu fikolane Philistine ho rama chuan an hong le ta a tin Abraham chuan Beerseba a chuan far thinga phuna chuta chuan lalpa chatuana pathian hming chu alama ti chuan Abraham chu Philistine ho rama chuan rei tak a oma Genesis bungsom ni le pani tin heti hinia chung thil nuwa chuan pathianin Abraham chu fia anena Abraham atia tinani chuan heta hi ka om atia tinani chuan ifapa nei chun I mangai tak isaka nge kha hruaila Moria rama chuan kalla chuta chuan ka hril tur chetlang pakhata chuan halral thil hlana hlanro atia tin Abraham chu jing taka athowa asabeng tunga siama anena achia lo tlangwal pani a hruaya afapa isaka nen tin halral thil hlana tan thing a eka athowa pathianin a hril na mun lama chuan akalta a tin ni thumnia chuan Abraham chu ahanda ka amun chu hlataka ahan muwa ti chuan Abrahaman achia lo tlangwal te nena chuan heta sabeng tung nen hian lo omro u kele naupang hi sota son kan vakalanga tin pathian kan va bianga innena kan lo kir le ang atia tin Abraham chuan halral thil hlan na thing chu ala a afapa isaka chu aputira ani chuan mele chemte akenga ti chuan an pani in an kal dum ta a tin isaka chuan apa Abraham chu bia a kapa atia tinani chuan kafapa heta hi ka om atia tinani chuan ente mele thing chu a oma nima sela halral thil hlan tur beram no chu khoya nge om atia tin Abraham chuan kafapa pathiani nama ta na halral thil hlan tur beram no chu angai to chok moyang chu atia churi chuan an pani chuan an kal dun te zela tin pathiani na hril mun chu an wathleng ta a tin Abraham chuan chuta chuan mai cham asiama thing chu a chep khoma afapa isaka chu phura mai chama thing chunga chuan amutira tin Abraham chuan akutina bana afapati hlumnan chemte chu ala a tin lalpa vantir ko chuan wana tangin ama chu azuk awa Abraham azuk tia tinani chuan heta hi ka om atia tinani chuan naupang chunga khan ikut thlak su la ama kha engma ti heksu ifapa inei chun takpo mi pek iwi lo awangin pathian iti ti tuna ka heta ani atia tin Abraham chu ahanda ka aina tin ngai te anung lama chuan berampa aki thing noka lotang tlat a oma ti chuan Abraham chuan berampa chu avamana chumi chu afapa aya halral thil hlana chuan alam ta soka ti chuan Abrahaman chumi mun minga chuan Jehovah Jireh avua voin thlenga lalpa tlanga ngai tu ani ang chu anti thinang hian tin lalpa vantir ko chuan avoi ni na awana tangin Abraham chu zuk aw le a he thil hi iti ta ka wang le ifapa inei chun takpo iwi lo awangin mal ka som nge yang chia wana ar sizat le tui finriat ka matriau vai vut zatin ithla te chu kalati pung nge yang ti le ithla te chuan an do te kul kong khar chu an la nei sakang ti le ka thui oi ta ka wangin ithla a chuan khovela chitin an la thovengang ti mani le mani in chalin chia ka chamta lalpanati azuktia churi chuan Abraham chu achia lo tlangwal te hna chuan a kir le a tin an thowa Beerseba a chuan an kalza ta hloma tin Abraham chu Beerseba a chuan a om taringa tin heti hinia chung thil nuwa chuan mi in Abraham nena chuan ngai te milkai po khan inaw na hora chu fa te arin sakta sin ti in an thrila
a fatir chu Uza ania, anaw chu Buza ania, Kemuela Aramapanen, Kesedate, Hazovate, Pildasate, Jitlafate, Bethuelate po ania, tin Bethuele chuan fanu Rebeki ania, chung bariat chu Milkai chuan Abraham anaw na hora chu arin sakani, amei aming reuma ipoin, Tebate, Gahamate, Tahasate, Maakate, aring boka. Genesis bung som nile pathum, tin sari dam chung chu kum za le kum som ni le kum sari ania, chung chu sari dam chung kum chu ani. Tin sari chu kanan rama Kiriat Arba khua chuan athia, chu chu Hebron khua ani. Tin Abraham chu sari sun tur le tra turin alokala, tin mithiruang ma ata chu athova, hetha thlate nena chuan. Inzi nga mi khua le pe mai kania, ka mithiruang hi ka hmu lova ka phum theina turin, inzi nga hian phum na mun ro, mi peru ti in asoya. Tin hetha thlate chuan Abraham chuan changa anena, kapu min ngai thate, nang chu kan zi nga hian lal ro puitak inia, kan thana te hian idu na bera chuan imithi chu phum ta che. Imithi phum na turin kan zi nga tu ma in kan thlan pek che kan ui lawang antia. Ti chuan Abraham chu thova chu miramami hetha thlate chu chibayabu ka. Tin kamithi chu ka hmu lawa ka phum rem in ti chuan mingai thla ula. Makpela puk alo monga ani kha mi peturin Zohara fapa Efron nena mingin sakte u. Inzi nga phum na mun ro atana aman tok ang zelin mi pero se ti in abia. Tin Efron chu hetha thlate zi nga chuan athu verenga. Ti chuan hit mi Efron chuan hetha thlate rieta. Akhokul kongka alut apiang te riet nge ya chuan nilove kapu mingai thate lo chu ka pe chia achunga puk ompo chu ka pe boka che. Kachipui ho fate mit mua hian ka pe che. Imithi chu phu mai ro ti in Abraham chu achanga. Tin Abraham chu chumirama mi te ma chuan akuna chibayabuka. Tin chumirama mi te friata chuan Efron nena. Remiti phot chuan khongai takin mingai thate. Lo man chu ka pe zo kang che. Kanena ta hi lala chuta chuan ka mithi chu ka phum don nia ti in asoya. Tin Efron chuan Abraham chu achanga nena. Kapu mingai thate leimun tangka sekel zali hu mai te chu nangle ke yatan soi tham em ni ang. Imithi chu phu mai ro atia. Ti chuan Abraham chuan Efron thu chu zom ta a. Tin Abrahaman hetha thlate rieta. Efronan tangka asoiza tangka sekel zali sumdong havinan manthin chu abuka. Efron chu apeta a. Chuti chuan Efron alo mamre zona makpela rama chu alo nen achunga puk nen lova thing zong zong te nen alo rivel zong zong a thing te nen chuan. Heta thlate mit mua akhokul kongka a luta piang te mit mua chuan ro atan Abraham nena pek nge in a ta a. Chumi hnuah chuan Abraham an nupui sari chu kanan rama mamre zona chu Hebron khua ania. Makpela lova puka chuan a phum ta a. Ti chuan lo le a chunga puk chu phum na mun ro atan Abraham chu heta thlaten an penget ta a. Genesis bung som ni le pali. Tin Abraham chu alo upa a alo tar ta hle a. Tin lalpa chuan Abraham chu thil engkima mal asom to a. Tin Abraham chuan a chia lo achung te zinga upaber ani zong zong chunga thunei tu hne na chuan. Khongai takini kutkha kamal pui hnuaya rol ro. Ti chuan lalpa van pathian le lei pathian chu chalin ka omna kanan ho nula zinga mi hi ka fapa nupuya nei sak lo turin chia ka chamtir don che ani. Kan ram lama kalai chin te hne na kalin ka fapa isaka hi nupui ini sak zok turani atia. Tin chia lo chuan hne na mei chia chuan hemi ram lama hian mi zui du kher lo theya ifapa hi ilo chuan ram lama chuan
ka hruai kir le donem ni ang atia tin Abraham chuan hena ka fapa hi chuta chuan hruai kir le lo turin fim khurro lalpa van pathian kapa ina ta le ka pian na ramata mi hruai chuak tu le mi betu le he ram hi I thla te kala pe ang tia ka nena che sam tu chuan ama angein avan tir ko chu I ma a akal tiranga chuta tang chuan ka fapa hi nupui iron nei sak don nia tin mei chia chuan azui tu lo che chuan ka nena e che cham konga hian I thiang mayang eng po ni ro se ka fapa hi chuta chuan I hruai kir le turani lo atia ti chuan chia lo chuan akut chu apu Abraham malpui noya chuan rola chumi thua chuan a nena chia a chamta a tin chia lo chuan apu sanghong sei jinga mi sanghong sei som a hruaya apu thil tha tin reng kengin a chuak ta a ti chuan a thowa Mesopotamia rama Nahora te khua chuan a kala tin tlai lama mei che ho tui choi tura an cho hun lai tak chuan dai kianga tui chun chua kianga chuan a sanghong sei te chu a ring thit tira tin olalpa kapu Abrahama pathian khongai takin voina hian mi lo tlin tirla kapu Abrahama chunga chuan khongai na lan tirang che ente tui kur kianga kadinga khua ami te fanu ho po tui choi tura an local hi ti chon heti hian ni ro se nula tu ne na po khongai takin ka in turin I tui bel kha han ti niam te khai katia in ro I sanghong sei te po hi in tur ka pe ange ti tu piang chumi ngei chu I chia lo isakatana I mi ro chu ni ro se tin chumi ya chuan kapu chunga khongai na ilan tir ti ka hedon nia atia tin heti hi nia asoi zo ma chuan ngai te Abraham nau Nahora nupui Milkai fapa Bethuel fanu Rebeki chu akaukia tuibel pu in alo chuaka sunala chu a mela thaem ema nula thiang lim ania mi pa reng rengin an la pol ngai hau lo tin ri khura chuan a chuka a tuibel chu ati khata a chhole a tin chia lo chu tok turin atlana khongai takin I tuibel tui khatlem te mi intir te khai atia tinani chuan in ta che kapu atia tin rang takin a tuibel chu akuta a choi thla a intir ta a tena intir nu in I sanghong sei te tan po an in khamma lo chuan ka choi zelange atia tin rang takin a tuibel chu a ran thlena chuna ruaka tui choi turin tui chun chwa lama chuan atlan le a sanghong sei te zong tan chuan a choi ta zela tin chia lo chuan ani chu en ringa lalpan awazin na chu a lo tlin tir le tir lo riat nan angoi ring maya tin heti hinia sanghong sei te chuan anin kham vele chia lo chuan rangkachak narwa duli buk le akut atan ban bun pani rangkachak tangka som buk aphora tin hena tu fanu ngei ni khongai takin mi filte ipa ina kan ria na tur mun a omangem atia tinani chon hena Bethuela Milkai fapa Nahoratan arin sak fanu kani atia tin ama veginan hena bu pole rancho kan nga ve a aria na mun po kan nei atipoka ti chon chia lo chuan alu akuna lalpa chu chibaya buka kapu chunga akhongai na le arinom na bang chuang lo lalpa kapu Abraham pathian chu fakinom ro se keipo hi lalpa chon kapu unaw te in lama mi hruai alo ni hi atia tin nula chu atlana chung thu chu anu chung te awarila Rebeki chuan nuta ania aming chu labana ania ti chuan labana chu chuaka tui khur lama mi nena chuan atlanta a heti hi ni a narwa le a farnu kota ban bun te chu amua mi chuan chu tin khatin mi tia a farnu Rebeki thu soi te chu a riat vele chuan mi nena chuan akalta a tin ngai te ani chu tui khura sanghong sei te kianga chuan alo ding renga tin labana chuan nang lalpa mal somdong tu local la ka ina ludro enga nge pona idin ring in le sanghong sei te tan hun ka buat sai to sin atia tin mi chu ina chuan luta
tin labana chuan sangong sei thuam no chu a phela tin sangong sei te tan bu pol le ran chaw a pe a ke le a thian te ke silnan tui a pe boka tin Abraham a chia lo ma chuan ei tur an hluya nima selani chuan karon kal chan thu ka soi ma lo chuan ka ei lawang atia tilani chuan sei ta che atia tilani chuan Abraham a chia lo kani tin lalpa chuan kapu chu na sa takin mala soma million tak alo ni ta a lalpa chuan an hena beram rualte bong rualte tangka rualte rangka chakte boy pa te boy nu te sangong sei te sabeng tung te abe boka kapu nu pui sarin atarnu in kapu tan fapa a hringa ama hena chuan anei zong zong ape veka tin kapu chuan ka om na rama kanan ho nu la zinga mi hi ka fapa nupuya inei saktur anilo kapa in lama kalai chin te hna kalin ka fapatan nupui inei sakjok turani ti in chia mi samtira tin ke in kapu hna chuan mei chia chuan mi zui du kherlo theya katia tinani chuan ka hna lalpa ama a ka om thin na chuan avantir ko chu inena atiranga ikal na tura chuan a hlo thlin tirang che ti chuan ka fapatan kalai chin te le kapa chhum te zinga mi nupuya inei sakdon nia kalai chin te hne ngei I thlen huna chuan ka hna I chacham laka hian I thiangang nula chuan pek lo che chuan ka hna I chacham laka hian I thiangang atia ti chuan voina hian tui khur chu ka lo thlenga olalpa kapu Abrahama pathian remiti chuan ka kalna hian mi hlo thlin tirang che ente tui khur kianga ka din hi tin heti hini ro se nula tui choi tura lo chuak tu hna po khongai takin innatan I tui bela tui kha tlem te mi pete katia anin ka hna in ro I sanghong sei te tan po hian ka choyange ti tua piang chu mi ngei chu kapu fapatana lalpa mei chirot chu ni ro se katia tin karil ruwa ka seizo ma chuan ngai te Rebeki hi atui bel pu in alo chuaka tin tui khura chuan achuka tui azuk choya tin hna khongai takin tui mi intir te khai katia tin ani hian rang takin akokia ta chu atui bel achoi thla a in ro isangong sei te po hi in tur ka pe ange atia chuti chuan ka ina sangong sei te po a intir boka tin ke in tu fanu nge ini ti in ka zota tinani hian bethuela nahora fapa milkai na rin sa ka fanu atia tin narwo chu atara ka fuwa banbun te chu abana ka buntir boka tin kalu kakuna lalpa chu chibai ka buka lalpa kapu Abrahama pathian kapu na wa fanu hi afapatan nupuya nei saktura kong dik taka mi hruai tu chu ka fakta a ti chuan tuna kapu chu in khongaya achunga rinom taka inti don chuan mi hril ro inti don lo po in min hril ro chuti chuan dinglam emo veilam emo ka hoi theyang atia tin labana le bethuela chuan an changa he thil hi lalpa hina tanga chuak ani hi achia atha po inena kan soi theilove ente rebeki chu ima hi a omolom hruaila kal ta che lalpana soito angin ipu fapa anupuya omro se antia tin heti hinia Abrahama chia lo chuan an thu chu riat vele leisi in lalpa chibai abukta a tin Abrahama chia lo chuan tangkarot in cheina tele rangkachak in cheina tele silfente ala chuaka rebeki chu ape a anu tale anu po chu thillu takte ape boka tinama le athian te chuan an ein anina an riakta a tinzi nga an thova kapu hna mikal tir toro u atia tin anu tale anu chuan chemte hi ni reilo te ni som lektal kan hna omri ro se chumi nuwa chuan akal don nia antia tinani chuan hna mi te khotlai su khai lalpa chuan ka kalna hian mi hlo thlin tir ta sia kapu hna ka hon theina turin mi kal tir zok te u khai atia tinan ni chuan chemte chu kan kovanga ama ka ngei kan bia ang antia ti chuan Rebeki chu an kova anena hemi hna hian i kaldu angem antia tinani chuan
duang chu atia ti chuan an farnu Rebecca le a tu le Abraham chia hlo le a ho te chu an kaltira tin Rebecca chu malan soma anena kan farnu nang chu sing hlira sang tam taknu lo ni la i tha te chuan an ma ni ho tu te kul kong khar chu nei sakro se antia ti chuan Rebecca chu athova a boy nu te nen sangong sei chunga ti chuan an chuanga mi chuan zuita a ti chuan Abraham chia hlo chuan Rebecca chu a hruaya akalta a tini saka chu bir la hai roi lama tang chuan a lokala chimrama ommani sia tini saka chu tlai lama phula in ngai tu turin avaleng chuaka tina handa ka a ena tin ngai te sangong sei te an lokala tin Rebecca chu a handa ka isaka amu vele chuan sangong sei ata a chukta a tin Abraham chia lo nena chuan phula min huak tura lokal so tunge ni atia tin chia lo chuan kapuni so atia ti chuan a in khu na puan ala a in khu ta a tin chia lo chuan a thil ti zong zong chu isaka rila tin isaka chuan Rebecca chu anu sari puanina chuan a hroi luta tin Rebecca chu aneya anu pui alo ni ta a tin ama chu a mangai hle a ti chuan isaka chu anu thi nuwa po chuan alo thlamuang thei ta a Genesis bongsom ni le panga tin Abraham chuan nupui dang aneya aming chu Keturi ania tinani chuan Zimranate Joksanate Medanate Midianate Isbakate Suahate arin saka tin Joksana chuan fapa Sebale Dedana aneya tin Dedana fapa te chu Asurimate Letusimate Leumimate ania tin Midian fapa te chu Efate Eferate Hanokate Abidate Eldate anni chung zong zong chu Keturi fate annia tin Abraham chuan ani zong zong chu Isaka apea ame ho fapa te ero chu Abraham chuan lomante apea tin ama aladam lai ngei chuan afapa Isaka nena ta chu khochak rama chuan akal bautir ta hloma tin Abraham dam chung chu kumza le kumsom sari le kumnga ania tin Abraham chuan athara watha a luakel sam tovek putar tak tarkuna damin athia achi puite nena chuan hruaina omveta a tin fapa Isaka le Ismaela chuan hitmi Zohara fapa Efronalova Mamre zona Makpela puka chuan an phumta a chu lo chu Abrahaman hetha thate laka aleyani chuta chuan Abraham chu an phuma anupui sarinen khan tin heti hi nia Abraham thi nuwa chuan pathianin afapa Isaka chu mala soma tin Isaka chu birla hai roi kianga chuan a oma tin heng hi Abraham fapa Ismaela sariboi nu ai guptami Hagarin Abrahama arin saka thate chuanni heng hi an ming theu le an tha te ang zelin Ismaela fapa te ming chu ani Ismaela fapa upaber chu Nebayotha ania anaw te chu Kedara le Atbiela le Mipsama le Misma le Duma le Masa ania Hadada le Tema Jetura Napisa le Kedema anni boka chung chu Ismaela fapa te ania chung chu an khua ang zel le an riabuk ang zelin an ming ziak ania an chi ang zel chuan lalsom le pahni ania tin Ismaela dam chung kum chu hei hi ani kumza le kumsom thum le kumsari hi tin atharawa tha a athia achi puite nena chuan hruain a omveta a tin a fapa te chu Havila ram matangin Asuria ram panzongin Aigupta ram zon sur thlengin an oma an unaw zong zong de pa chuan an oma tin heng hi Abraham fapa Isaka thla te chu anni Abraham chuan fapa Isaka neya Isakan padan aram rama Suryami Bethuela fanu Suryami Labana farnu Rebeki chu anupuya ani lai chuan kumsom limi ania tin anupui chu achina wangin Isaka chuan lalpa nena angin sakchiama tin lalpa na dil na chu ngai thlak saka
ti chuan anu pui Rebeki chu a rai ta a tin a nau pai te chu a ko chunga chuan anin suala tin ani chuan hetiang ani si chuan engwangin nge ka dam ring le atia ti chuan lalpa zo turin a kalta a tin lalpa chuan a hna I chula chuan chihni anoma ipum chunga tang nge chuan namhni anin thelang nam pakhat chu nam pakhat ai chuan a chak zo kanga tin a upazok chuan a nau pang zok rong chu a bolang atia tin a nau hrin a hun chuan ngaite a chula chuan phir an lo oma tin a masa zok chu a sena sentur puan hmul anga mul thupin a lo chuaka ti chuan a hminga chuan e sawa an sa a chumi zoa chuan a nau chu a lo chuak le a akutin e sawa ke artui chu a chel ringa ti chuan ani hminga chuan Jacoba an sa a tin Rebekin an ma ni chu hrin lai chuan Isaka chu kumsum ruk mi ania tin no pangte chu an lo thang liana tin e sawa chu sapel thiam tak miram wachal ania Jacoba ero chu mini chua puan in lamte a ommi ani tin Isaka chuan asakisa ai thina wangin esawa chu angaina a Rebeki ero chuan Jacoba chu angaina zoka tin Jacoba chuan englo a chhum ko ya tin esawa chu ram lama tangin a lo honga a chaw le a tin esawan Jacoba hna chuan khongai takin I englo sen chhum ko ngei kha mi ei tir te khai ka chaw e mai atia chu wang chu ni aming chu Edoma anti ni tin Jacoba chuan ifatir ni na mi leitir zet la le atia tin esawa chuan ngai te kathilek lek anisia fatir ni na mai hi katan enge sotang atia tin Jacoba chuan ka hna chia cham zet ro le atia tin a hna chia a chama ti chuan a fatir ni na chu Jacoba hna a hral tamaya tin Jacoba chuan esawa chu changle dailo chungkoi ape a ti chuan a eina ina a thowa a kalta a chutiang chuan esawa chuan a fatir ni na chu angai ne pani